Yoˇhanˬ bvuhꞈ ve liꞈ 2 k'oˆ 1 k'oˆ. Ngaˬ lehˬ awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, leuˆ yuˬ taˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ leh, yawˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ chi bvuhꞈ laˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ceh tiˉ haꞈ ve maˇ heˆ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'a shiˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htawˇ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chi teˇ ceuˬ lehˬ, co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha leh Awˬ pa ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo awˬ bon teˇ ceuˬ, ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ leh dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ leh haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ pa ngaˬ hui htaꞈ tawˇ peꞈ laˇ ve hk'e, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ hpaˍ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ lehˬ, tawˇ piˇ ve awˬ suhˉ teˇ hkawˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ bvuhꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ bvuhꞈ laˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yawˇ tawˇ piˇ taˍ ve hk'e ngaˬ hui te ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai-o tehꞈ tawˇ piˇ taˍ ve chi teˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ leh laˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw heˍ paˍ laiˉ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo k'ai peuˬ. Chi hk'e ve chaw lehˬ, chaw heˍ paˍ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ ve canˇ paˍ lonˉ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui te peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a mehˉ k'ai leh, nawˬ hui awˬ bon hk'a biˉ g'a hpehꞈ tuˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ sha tiꞈ taˍ-oꞈ. Hkriꞈ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ leh, dawˇ ponˬ dawˇ leuˉ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Hkriꞈ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Awˬ pa htaꞈ kaꞈ Yaˇ hpu htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ hui geh laˬ leh maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi maˇ pfuhˇ laˬ ve k'o, yawˇ htaꞈ yehˬ hk'aw taˇ haꞈ yuˬ. Hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ tawˇ kaꞈ taˇ yaw. Awˬ lawn k'o, hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ yawˇ htaꞈ tawˇ yaw ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ te ve haiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ geh teˇ geh te ve hk'e yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ tuˬ maˇ maˇ cawˬ ve htawˇ, htawˇ g'euˆ leh naˍ meuˍ g'uiˬ maˇ bvuhꞈ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ha lehˬ ve biˇ la tuˬ, ngaˬ nawˬ hui geh laˬ leh mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ g'a yaw daꞈ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve nawˬ awˬ viˉ ma ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hui nawˬ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve hkawˇ shaˍ feu laˇ ve yoˬ.